Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты сӕрмагонд картӕ зынтӕй чи цӕуы, уыцы адӕмӕн. Картӕйыл бӕрӕггонд уыдзысты къахвӕндӕгтыл ӕнӕ къуылымпытӕй ацӕуӕн кӕм нӕй, уыцы бынӕттӕ. Стӕй нӕзакъонӕй арӕзт уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Дзӕуджыхъӕуы хицауад фӕнд рахаста ахӕм бынӕттӕ фӕбӕрӕг кӕнын картӕйыл алы хуызтӕй, ома сӕ риссагдӕр бынӕттӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. Картӕйыл кусын райдайдзысты 2012 азы. Ныртӕккӕ Мад ӕмӕ йӕ сывӕллон коляскӕйы афтӕмӕй бирӕ бынӕтты ӕнцонтӕй нӕ ацӕудзӕн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн бынтон зын у. Цы пандустӕ ис горӕты, уыдоныл спортсмен дӕр зынтӕй схиздзӕн. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл бакусдзысты горӕты цӕрджытимӕ иумӕйагӕй. Горӕты ма сараздзысты велосипедыл цӕуынӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ. Икъаты Русланбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бирӕты бафӕндид хӕдтулгӕты бӕсты велосипедтыл цӕуын. Абон горӕты велосипедыл зынтӕй ацӕуӕн ис. Хӕдтулгӕты размӕ фӕндагмӕ рахизын бахъӕуы, кӕнӕ велосипед хӕдтулгӕйы сӕвӕрын ӕмӕ ӕдас ран ссарын. Картӕйы фӕзындимӕ хъуыддаг хъуамӕ фӕхуыздӕр уа.